Rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hodún báiyain, Arsár báiyain, mujahid ól, koumolla bóliyeré bálai goríbolla, koumor bálai goríbolla tíaiyé dé hodún manúic Arkanot musolmanoré, Ruáingaré zulúm goijjé dé hínor bodola loibolla bóli Arkanot zadde éçe. Aró sur fuaindé dóriyoré ki báiyaindóre ki mari félaiyé né, ki Mog báire gosá diyé hoói nofarir. Yíanor bisár añára fura sorkarottún ar fura Ruáingattún e bisárgán sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Te añára ekkán bidiyó loiyóre de asé házir óidde, ki buli hoité gile, goto macor 27 taríkka hodún Arsár báiyaindóre, Arsur báiyainde kidnap goríyoré zulúm gorédde hotáganor añára Bangladecór sorkarottú uddú sára duniyaittún bisár sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Goto macor 27 taríkka añárar hodún noujuwan báiyain Arkanor mazé maa boindór bodola loibolla zadde thaimor mazé kessú Arsur fuain ókkol aiyóre añárar noujuwan báiyaindóre átthen sairúan bañdíyoré loi giyé goi. Gáitta dóco. Tóile ín uggúa gáitta sur goríyoré aiyé giyé aijja Bangladecór kúle. Tóile bái óttu añára kessú hotábattá fusár goijjé dé thaimor mazé Arsur báiyaindé loi giyé dé añárar báiyaindóre, noujuwan báiyaindóre. Te añára e bisárgán fura Bangladecór sorkarottú óite, fura musolmanor komiti óite, beggúnottú añára e bisárgán sai. Onorá bisár yían soóne? Sai. Onorá Bangladecór sorkarottú soóne? Sai. Onorá añárar musolmanor komiti ókkolottú soóne? Sai. Arsur bordac ín, Arsur zulúm ín añára ar bordac gorí nofarir. Nofarir. Añára Arsur bordac, Arsur zin zulúm gorér, ín añára Ruáingga ar bordac gorí nofarir. Nofaijjum. Onorá yíanor bisár soóde né? Sai. Bangladecór sorkarottú bisár soóne? Sai. Arsur zulúm añára ar bordac gorí nofarir. Warahmatullahi wabarakatuhu. 4 tarík, 5 mac, 2026. Toi añárar noujuwan báiyain óduggún Arkanor modé añárar maa boinor bodola loibálla, añárar maa boinor bodola loibálla Arkanor modé nílar yiántun gáitta loiyóre faradde héçe. Toi Arsur fuain óduggún saáde aiyóre ki goijjé? Añárar noujuwan báiyaindóre saáde dóriyoré saáde loi giyé goi. Toi loi zonor fore yá añára tarár noujuwan báiyaingínor hóbor battiri añára nofair. Toi Arsuye zodi endilla zulúm ókkol gorá tákile añára Arsur zulúm, giyan zulúm gorédde yían añára bordac gorí nofarir, añára pablik, añára Ruáingga zenní komiti asé, hítarattú bisárgán sai. Onorá soóne? Onorá soóne? Zennán niki añárar noujuwan báiyainde, añárar Ruáinggar maa boinaindór bisár loibálla, bodola loibálla Arkanor modé zadde héçe, Arsur fuainde dóriyoré bena zulume saáde loi giyé dé, añára felaiyé dé hóbor battiri nofaidde. Yíanor bisárgán soóne? Arsur Bangla sorkaror torfóttun yían añára ziyán niki bisárgán sair, Arsur fuainde saáde dóriyoré añárar noujuwan báiyaingínoré Arkanor modé faradde thaimor modé añára felaiyé dé yíanor bisár soóne? Warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026, añára Bangladecór sorkarottú edde fura duniyaittú e bisárgán saidde. 27 tarík, 4 mac, 2026or mazé ze añárar Arsár báiyaingín dóijje Arsur fuainde. Toi e bisárgán añára fura duniyaittú edde Bangladecór sorkarottú saidde, ki buli hoilé añárar zun niki Arsár báiyain asé, taráre Arsuye, Arsu zun asé, iíne dóriyoré becá beci zulúm ókkol gorér. Te zibá niki añárar Arsár báiyain hókkolla buliyoré zibá niki ham gorér, tará hókkolla ham gorédde yían sóoi no fariyoré bade añára zun niki hókkolla ham gorér, itaráre beci ottacár ókkol gorér. Tói inde asé Mog bagi loiyóre uggúa. Ítara Mog bagittú WI ókkol aníyore kemfor mazé fura Bangladecór kuna kuna ítara sáfalai ókkol goré. Toi añára fura duniyaittú e bisárgán saidde, añára zoldittú zoldi añárar báiyain ziín niki Arsur átor mazé dóra bonti asé, tarár bisár añára fura duniyaittú sai. Bisár sai. Báiyain, ziín niki Arsár báiyain Arsuye bonti gorí raikké, Iínor bisar Bangladecór sorkarottú edde Bangladecór fodánmontri Tarek Rohmanottú añára e bisargán sair. Añára e bisargán sair né de? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára ekkán hotá loi házir óiyi de, ki buli hoilé, añárar nojuwan bái edún Arkanor zobinot de maa boin bodol, maa boinor bodol lobolla zadde thaimot doriyar mazé aró sur hoinde, añárar bái endore lot fai, añárar bái endore lot faiyóre mara dara gorí añárar bái endore nikúz gorí félaiye, hóbor sára gorí félaiye. Ei bisargán añára fura duniyattú sai. Onora sóo né de? Onora sóo né de? E hóbor yián faiyé de añára ki hattú buli hoilé, añárar bái endore loigil de duwá gaiththa Bangladecór bái ende, duwá gaiththa loigil, untu duwá bái gaiththa loigil de nitarareyó loigil goi dóriyóre, aró sur bái endore loigil goi, untu uggwá bái cúuriyóre sur gorí aái zai faijje. Aónor fore bái ibattú añára tazar gorí saiyí de, añárar bái nojuwan bái endore loigil de, aró sur hoinde. Onora yián aró sur yián bisar sóo né? Añára sur sáte bisar. Fura duniyattú añára yián bisar sai. Yián añára Bangladecór yián bisar sai. Onora sóo né de? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára beggíne ekkeda duniyattún bisar saidde, hás gorí Bangladecór sorkaror torfottún, Bangladecór sorkarottún bisar sair. Añárar hodún Rohingya zati Nílar fuddhágottú Arkanot zadde héçe, añárar maa boináindor zulúmor bodola loibolla zadde héçe, uggwá ARSOr faáthi báiyainde, añára hodún Rohingya zatir báiyain, Rohingya zatir mamala, maa boináindor bodola loibolla zadde héçe, tará dóri atkai félaiyé. Bicí zai zulúm gorédde híyan añára fúinni, BDBr sáñte añára híyan zainní fúinni. Ye mamalagán óilde 27 tarík, 4 mac, 2026or gothona. Añára beggúne yián Bangladecór sorkaror torfottún bisar saidde, ye Rohingya báiyaindóre ARSOr faáthi ókkole atke raikké, yián uddár goríbolla buli añára bisar sair. Hé bisargán onora beggúne sóo. Hé hísabe añára hás gorí onuród gorídde Bangladec. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára Bangladecór sorkarottú ekkán bisar sair, duniyaittú ekkán bisar sair. Añárar fuainún, añárar bái boináinún Arkanor mazé maa boinor bodola loibolla zadde héçe, fotóttu dóri dóriyoré ARSOr fuainde azai félaiyé. Te añára joldittú joldi añárar fuainún añára ziyata sai. Te añára duniyaittú bisar sai, añára Bangladecór sorkarottú bisar sai. Te 27 taríkka hodún nozon ARSOr fuain, ARSOr fuainde azai félaiyé. Bái boináin ki zane asé né nái, añára nozaní, añára zane, onoráttu ferok sai. Yar age yó hodún dóri ar azai félaiyé. Añára hín onoráttu ziyata ferok sai. Añára duniyaittú bisar sai, Bangladecór sorkarottú bisar sai. Añára hás zor gorí onoráre hoóidde. Añárar bái boináin hoçé azai félaiyé añára nozaní. Añárar bái boináin hoçé lukai félaiyé añára nozaní. Añára onoráttu bisar sai. Añára kemfor mazé añára ARSO no sai. Añára kemfor mazé añára ARSO no sai. Onora yiánor bisar sóo né? Onora yiánor bisar sóo né? Onora yiánor bisar sóo né? Añára duniyaittú bisar sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. 40 lak Rohingyar bútottún hoggúa murubbiye onorá 40 lak Rohingyare ki hoitó sar, onorá ekká gorí fúni sóiya. ARSO ókkole ze zulúm ín gorér fura Rohingya koumoré, ARSAr nojuwan sáñti ókkolóre dóri dóri iyóre itará añzai feler. Duniyaittún mari feler. Iín honó hálotot añára bordac nogoríyum. Ze zulúm ín gorér, honó hálotot ARSOye gorédde zulúm honó hálotot añára fura Ruáinggaye maf nogoríyum. Dubar tinbar gorí hoó. ARSOye gorédde zulúm ín añára fura Ruáinggaye honó hálotot maf nogoríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára solilla Ruáingaré bisar didde, añára Bangladec sorkaroré bisar didde, añárar hodún Arkanor zobinor mazé maa boinor hókolla zadde hodún ARSAr báiyaindóre Nilar dhoóinda hottú, gáñttu faradde zular mazé aró sur fuainde aiyóre, añárar hodún mujahéd ARSAr báiyaindóre, tuk bañdíyore, át théng bañdíyore, noborot gorí hoóikka loi giyói. Ín tiggúa gáñitta zulúm háiyore Bangladecór zobinor mazé aiccé dé, Bangladecór zobinor mazé foóñiccé goi, yián sulat añára zaiyóre fusár loidde, onorár hon hálot óiye dé, añára zeto fusár loiyí, te ítara hoódde añáráre aró sur fuainde kidnap goijjé dé, añáráre aró sur fuainde loi giyé dé. Te éilla hoiyóre añára zeto hotá gán hoiyé, añára solilla Ruáinga bútottu zuún añárar maa boinor hókolla zar, uúnore aró sur fuainde añáráre éilla gorí zulúm gorédde, añára zulúm ínoré honó hálote bordac nogoijjúm. Onorá yó añára Bangladec sorkarottú bisar sai. Añára solilla manúic beggúnottú bisar sai. Añára dece bidece murubbi ól asé dé uúnottú bisar sai. Añára honó hálotor mazé aró sure añáráre gorédde zulúm ín añára bordac nogoijjúm. Honó hálotor mazé añára aró sur loiyóre e zulúm ínor bodola onoráttu sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile kemp 27ttún, aijja 4 tarík, 4 tarík 5 mac, kemp 27ttún 2026or mazé hotá yián añára hoóidde. Tóile aijja añárar báiyain de asé nozon, maa boinor bodola loibálla ARSAr fuain de asé hoçé Bormár mazé zadde. Tóile zadde héçe, doriyar mazé de asé aró sur fuainde. Tóile aró sur fuainde dóriyóre, ehón de asé fuaindor honó hóbor nofair. Héntun duizon noola accíl, noolattún ekzon de asé ki gorí faijjé, súri faijjé, aái giyé goi. Híba bái híbattún hóbor faiyé dé, uitarare hát théng bañdíyore de asé loi giyé goi. Noolaré yó de asé baijjaiyóre de asé gira gira gorí felaiyé, Allah taré uitarare hóbor gorí hoibálla bóli Allah toufik diyé. Toi tará de asé ki, tarár hóbor gún faiyé. Te ehón de asé añára Bangladecóre hotá añára hoitám saidde, añára tarár Bangladecór gobornore hotá hoitám saidde, añára yiánor bisar gán sai, ar añárar koumor zedún lidar ókkol asó, decólla bóli aró hoiyóre báfo de, tuáñrattú insáf yián añára sair. Tóile insáf yián saidde de asé, onorá hotá yián ma beggúnor ma de asé, razi asó né? Añára sai, añára sai, añára báiyaindor bisar añára sai. Toi alhamdulillah, báiyain añára beggúne guzoridde, añárar báiyain híin añára beggúne loi zan dibar lagiyé de. Goto macor 27 taríkor mazé. Tóile añárar báiyaindóre ki goijjé, dóijje de. Tóile añára ehón hóbor faiyóre de asé, añára ki gorír? Añára ítaralla bóli ar añára beci de asé ki gorír, kucíc gorír. Tóile kucíc gorár mazé kucícor moksód fura gorí faribó, añárar báiyain de asé, sorkari báiyain de faribó, ar añárar lidar ókkole faribó. Te añára tará zannan añára sair, incállah añára beggúne sódon. Incállah, añára sair. Wabarakatuhu. Aijja Mer 4 tarík 2026. Añára ekkán hotá loi házir óiyi, ziyán niki añárar ARSAr báiyain hodún Arkanor mazé maa boinaindór bodola loibálla zadde héçe aró sur báiyainde bon gorí felaiyé. Héntu kessú manúic moijjé hoódde fúnir, mari felaiyé hoódde fúnir, ar kessú basi asé hoódde fúnir. Ziín dóijjil héçe bútottu ezzon gáñitta uggúa ki gorí aigiyói, sur gorí aigiyói, híbattú añára mou zubani faiyí. Hé hísafe añára koume, Ruáingga koume, e zulúm iínoré ar bordac nogoríyum, bordac, tuáñra keén hoó ze? Bordac nogorí. Añára yiánoré bordac nogorí. Ar Bangladecór focásonottú óite, ar Ruáinggar zedún organization asé, politic gorédde báiyain asé, ítarattú añára yián bisar sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. 27 tarík 4 macor mazé añárar nozon ARSAr báiyaindóre Bormár mazé añárar maa boinaindór bodola loibálla zadde thaimot aró suóle dóriyóre gaid gorí felaiyé, bicí zulúm askar ókkol gorér taráre. Toi tarár aij foijjonto hóbor nái. Añára tarár hóbor nofaidde yíanolla bóliyóre añára Ruáingga komitir torfóttun Ruáingga pablik ókkole Bangladecór sórkar óite ar añárar Ruáingga zedún lidar asé, iín beggúnottún añára ei bisargán saidde. Onorá bisar soóne dé? Onorá bisar soóne dé? Ze hodún añárar ARSAr báiyain aró suóle gaib gorí rakí diyé, aijjó foijjonto eri nodé. É báiyain asé né nái añára hoói nofarí. Añára iín bisar saidde, onorá bisar soóne dé? Añára Bangladecór sorkar ar Ruáingar dec bidecór mazé zedún lidar ókkol asé, iín bekkúnor fokkóttun añára e bisargán saidde, ze hodún ARSAr báiyaindóre gaib gorí raikké, e báiyaindór bisargán saidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Ziín niki añárar Ruáingga báiyain nozon ARSA fuainde dhiyar mazé táke dé, ítara añárar Ruáingga nozon báiyain dóri felaiyé. Ítararé bicí nijjaton gorédde étolla bóli añára Bangladec sorkaror hañsé aádde ba fura koumor hañsé de asé bisargán saidde. Ítara de asé Mog bagile aró ítara loi eggúa de étolla bóli tebel, ítara loi Mog bagile eggúa de étolla bóli ítara tebel códuri gorédde, tebel códuri gorédde dhiya zibá asé íbar mazé ítara táke. Mog bagile aró mili zuli aró ítara ki goré, tebel códuri ókkol goré. Toi híattú de asé añárar Ruáingga nowa báiyain ítara dóri felaiyé. Dóri aró de asé beca beci nijjaton ókkol gorédde, yíanolla bóli Bangladecór sorkar zibá Tarek Zia, Tarek Rahman asé, ítar hañsé aádde Bangladecór sorkar ziín asé, ítarar hañsé añára bisargán saidde. Onorá beggúne bisar soóne? Onorá soódde? Añárar nowa báiyain ARSA fuainde dóri aró nijjaton gorédde, yíanolla bóli bisar soódde né? Bisar hattú soódde? Onorá bisar hattú soódde? Añárar Bangladec sorkar zibá Tarek Rahman asé, ítattú añára e bisargán saidde. Añára zibá niki nowa báiyain, Ruáingga báiyain, mozolum báiyaindóre ARSA maincé dóri aró de asé dhiyar mazé beca beci zulum gorédde, yíanolla bóli añára e bisargán saidde. Toi hé ítara de asé ziín Bangladecór giya Mog bagi ókkol asé, ziín Arkan Army asé, íba loi de asé ítara de asé íba loi aró tebel códuri gorédde, yíanolla bóli ARSA loi aró ítara loi gom. Bangladecór zaha zaha kuna kuna de asé teblet ókkol ARSA fuain loi aró de asé zibá bagi asé tará loi de asé ar teblet ókkol foóñsa. Yíanolla bóli de asé añára ziín nowa báiyain ókkol ítara naákkote mazé zulum gorí aró de asé, dhiya zibá asé, dhiya íba mazé loi zai aró beca beci zulum ókkol gorér. Hé báiyain, yíanolla bóli añára beggúne bisar sai né? Añára fura duniyait beggúne bisar sai né?